yang berada di kawasan penyeberangan dermaga penyeberangan Rasau Jaya. Kami dari Kepolisian Negara Republik Indonesia, khususnya Polda Kalimantan Barat, Direktorat Pembinaan Masyarakat, mengajak kepada seluruh warga dan masyarakat yang ada di seputaran dermaga penyeberangan ini untuk mari kita sama-sama memerangi penyebaran virus corona, di mana dalam hal ini apa yang menjadi kebijakan pemerintah agar masyarakat tetap aktif ikut berperan serta dalam upaya membantu memerangi penyebaran virus corona tersebut. Untuk itu